Abrahamli, Jacobli, Isaacli hokhui khami Kasā Akhava Avā Varivara, nana ngashit khami hi Abrahamwuili matangaila, Isaacwuili matangaila, Jacobwuili matangaila, awui naotun ara zā rāshungda, aja Naga ungshungda, Proho nana hokhui khami, kapangkhui khami, ngachon khami vang ningshilāka. Hiwui ngachaili ithumwui leikashiya khayāshi khangayā Avā Kharar Thuingaleng Muivahna awui pingshap rakhaina thuilaga, kharar ngahonglila Proho Vareli chān ngazek zatda, Proho nana ngahānkā khami manga eina okathui hangakot chui matailāk kahai apamlila, apam kayākhawui, ngalei kayākhawui Akhavānala theimida, aja yurwui pheikar hikha khuingasak kahai vang ningshilāka. Ava Khararna yāvak wuivak katom mida, kala aming mapansālala, raimi shong, civil shong, yur akhava kayākhana mangāli khanukli yāvak wuivak nganing ngachonda, ot manga hiyākha khuingasak kahai vang ningshilāk haira. Ajala ali pharāsang kahai ram hili ungkazang Tangkhul Naga ava ngaleili phei ungkarsangda, ramnao kayākhali chakmai theingarumda, khararchanla sāngarumda, hikathā Varewuili seihā sākhangarum samphangsak khiwui vangla ningshilāka. Proho, atam karan khanikhala ithum matheimanei, kha a ringlaga sāpaiakha, aja ana shairin tāda, phasā manglā ngahamda ngarar kahaiwui athei chiva, Proho, awui mik eina theikhuingasakngailāka, awui khanā eina shākhuingasakngailāka, awui pāng eina soisāngasakngailāka. Proho, nawui lumashan khami tāshungmilu, phasā kaphā milu, mik khamathing, ning khamathing, khanā khamathing sangmida, aja ngararda khalei, ngatanda khalei hi tacham taram nungshungpai khavai seihā sāda kapona. Yur katongana leishida lei kajiwui azak sāda, Ngaingunala ali haokaphok eina thuilaga aja rāshungda, ot sāngarumda lei kajiwui leikashi, khayākashi, ningkashiwui azakla sāda, awungana thānda, VDC chairman na thānda, khawui alungli khalei longnao kayākhawui, church wui alungli khalei longnao kayākhawui kathānabing zanglaga, Suluivānao hi rāmi kasang eina ngasoda, sokhami pomida khalei hi ngahānkāmi khavai, Moseswui, Aaronwui kathānwui lungli, Egyptwui raopam eina Israelnaobingli thanshok khami thāda, Avā Khararli chikathā thao neomi kahaiwui ngashit kahai tuingashit chi ungshung ngasakmilu da, narao neo khoma kasāda, arui Ava Khararna Avā Khararli pamda khalei hili, yur akhava kayākhala kuimarida nganingda khalei hili, ramnao ngasotnao kayākha rāzangda khalei hili, yaokhoma kasāda, Jehovahwui mangāli iwui ming kapopo chi mirada ngashit khamiya, khamila mikashapa naomayara Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Amen.